Marion, this is for you. Happy birthday. Pues yo conocí a Marion cuando los dos éramos adolescentes y siempre yo era un poquito más chiquita que ella y siempre la admiré mucho, era como el modelo de todos nosotros porque era bellísima y simpatiquísima. Fui estudiante en la Universidad del Valle de Guatemala en los años 90. I've known Marion for 20 years at least. And over these 20 years, she's become one of the great friends in my life. I am her daughter. Para mí ha sido algo muy especial haberla conocido y haber compartido los ratos que compartimos juntas y que tengo una gran admiración por ella. Que ha sido un verdadero gusto pasar todo este tiempo con ella, que le agradezco todo lo que ha hecho por mí y por todos los guatemaltecos para conocer nuestra historia. Un año más de vida de ella para nosotros es una gran alegría porque ella ha sido un gran ejemplo como persona, como mujer, como investigadora, como arqueóloga. Pues su vida es un ejemplo para quienes hemos podido compartir con ella. My message to Marion on her birthday is that she should know what a great inspiration she is for so many people. Her dedication, her resilience, her great sense of humor, her sense of service and appreciation for her fellow human. Marion, la considero una amiga. La considero una maestra, la considero un ejemplo a seguir. Marion is one of my very favorite humans on the planet. I think that she is just an incredible person, an incredible intellectual, but more than anything else, I think that she's just incredibly caring and generous, and I really don't know anybody who's quite like her, and she's very special. Pues que estamos muy, muy alegres que ha llegado un año más de vida y que hemos podido concluir tantos proyectos y que se viene finalmente la publicación de su libro. Marion, I want to wish you a very happy birthday. Congratulate you on your book and your fantastic web page. And I'll see you next year on the 26th of October. Well, I hope we can have a party like this every year. I hope you had a wonderful time. I hope you enjoyed the cello concert. Pues primero, que estoy muy orgullosa de mi mamá. Y feliz cumpleaños, la mejor mamá que uno puede tener. I love you very much, Marion. Oh, I love you very much.